Qhov no yog qhov Txooj Vam lub tsev, Txooj Vam ua teb nyob ntawm lub zos Naj Peeb. Nws, Txooj Vam lub tsev teb yog lub no na. Qhov no yog tus tub thiab tus nyab lub mus taus. Ces tus tub thiab tus nyab mus phua taws lawm. Nej saib nws, kuv yuav thaij nws cov nplej thiab nws tuaj ua lub xa nas nyob tom lub zos Naj Peeb no, es nej nrog kuv saib nws ua teb. Nws los laus kawg nkaus li, nws tseem tuaj daim teb nplej zoo li no na. Daim teb nplej no sab no sab tom kev yuav mus li u na. Ces nws daim teb nplej yog daim no. Nplej puag pem, nplej qaug thiab lauj, nplej zoo kawg thiab. Es nws daim teb nplej yog daim no na. Nws laus laus los nws tseem tuaj zov teb, tuaj lub me neej kho siab khuav, tu siab kawg li thiab. Tseem tuaj ua thaj me nplej zoo li no los laus laus tas siab nrho li na. Sim neej no yog leej twg xav tias yus, luag tej hais tias tu tub tu kiv los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus. Yus tsis muaj txoj hmoo ces tiam neej no ces yus tsis pom yus tej tib tej ki tej txiaj ntsim li na. Yus tsis muaj ib tug tub tug ki yuav muaj ib lub txiaj ntsim los pauv pauj yus txoj me kev hlub li na. Nej saib nws los laus los nws tseem tuaj ua teb ua lub me daim me teb zoo li no, tu siab kawg. Nplej daj rhuv no xwb na. Qhov no yog Txooj Vam tus me hluas nkauj na. Es nws tseem ho yog peb tus muam thiab ces nws laus laus los tsis muaj ib tug tub ib tug ki tseem ceeb ces tseem yuav tau tuaj ua noj ua haus li no na. Es leej twg pom no ces ho tiv tam kuv thiab es kuv ho nrog kuv saib na, es kuv thiaj coj nej tuaj saib os Txooj Vam nkawd daim lub tsev nyob puag tom Naj Peeb os. Es peb saib li no xwb es kuv yuav coj nej mus saib kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd ua teb. Qhov no ces Txooj Vam tus cev dej, Txooj Vam ua los rau Txooj Vam siv na. Ces kuv yuav coj nej mus qhov no lawm tod es mus saib kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd txawm yeeb na. Nws tus cev dej nws tuam los rau qhov no nws tau siv. Yus tsis muaj nyiaj ces nim no yus tseem ua tus cev dej es muab lub hnab xiav xiav li no dai rau es dej ntov lauv luj lauv no ces yus tau siv na. Peb nyob teb chaws npab noj, nyob puag pem toj siab, lub caij no ces no no, ces ua li no rau yus tau siv xwb na. Nej saib tus cev dej yog tus no. Nws tseem tuaj ntxuav tais diav qhov no na. Nws tab tom ntxuav tais diav, nws ntxuav tais diav tag ces nws yuav mus ua su noj ces nws yuav mus phua taws lauj. Nws phua taws puag nram qub zog Naj Peeb na. Saib lub neej ua teb, ces tseem ua tuaj daim me teb yeeb, daim me teb zaub zoo li no, daim teb zaub zoo li no na. Cov me nyuam hav kua txob qaib khiav ntsuag qees no nrug puag pem. Ces kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd ua teb pem no, kuv yuav coj nej mus saib nkawd ua teb. Kho siab kawg. Cov me, nim no lub caij no ces yog lub caij ua teb zaub es puag tom kwj ha es cov me zaub tuaj mos nyoos es tuaj cov, nim no huab txhib rau roj dawb vog na. Es kuv yuav coj nej mus saib huab txhib thiab mus saib lawv ua teb. Es lub caij no ces nim no ua teb zaub li no. Es saib kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd ua teb na. Koj saib nkawd daim teb liab ploog li no, puag pem. Sim neej no nkawd ua teb mas kho siab kawg thiab os. Nws tseem nco tias thaum ub peb nyob ua ke peb mus ua teb puag tim ib lub kwj ha mos npos es peb coob coob ua teb lom zem kawg thiab. Saib na, niam tij thiab tij laug nkawd ua teb pem no, es nej yuav mus saib kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd na. Saib niam tij txawm txawm yeeb pem no. Pom li no mas kuj nco tej laus kawg thiab na. Ua daim me teb yeeb puag pem kwj ha txias txias, pom cov me qaib khiav nrug qees no thiab os. Saib niam tij thiab tij laug nkawd yuav tuaj txaws yeeb. Ib daim teb yeeb niam tij tuaj puag tim ntug teb, tuaj puag tim ntug teb, nkawd tuaj puag tim ntug teb tuaj xwb na. Nkawd tuaj txaws nkawd daim teb zaub no nyob puag tim hav no peb. Tshav ntuj zoo zoo tag zog. Nkawd tuaj teb kiag lauj, mas no nkawd teb nkawd xwb. Nkawd ua teb, ua daim me teb zaub nyob puag pem kwj ha. Yog tshav kub kawg nkaus li los tseem yuav tau tuaj ua daim me teb zaub no yus thiaj tau zaub noj thiab. Ces yus txom txom nyem yus tsis muaj nyiaj yuav zaub tom nras zaub kim kim yuav tsis tau zaub noj na. Ces yog li yus thiaj li tau tuaj ib daim teb nyob puag pem kwj ha es cov me tsawb liab, nim no pom cov me tsawb liab ncees ais no puag tim no na. Tim neej no pom cov me tsawb liab no mas kho siab kawg li os ntuj. Koj sim saib seb cov me tsawb liab nyob tim no, hav tsawb liab npog luas puag pem, hav xyoob hav ntoo loj loj li no. Tim no ces yog lub me roob Phu Xuaim ua kiag ntawm taw roob Phu Xuaim na. Tu siab kawg nkaus li, koj ntsia niam tij nkawd ua teb puag nrad. Peb ua teb, sim neej no ua teb no ces qaib qua qua thiab ces tseem pom ib daim me teb. Peb cov me teb kua txob mas fab tsis fab li lauj, sim neej no dua puag tid. Teb kua txob qaib tseem qua qua ho qaib, cov qaib no yog Txob Tsooj Vam cov, Txob Tsooj Vam cov qaib tuaj nrog Hlob Xyooj nkawd ua teb zaub. Cov niag qaib nyob tib cov me qaib npab npab nauj nyob puag tim hav zoov na. Qaib tseem qua zig qees no thiab mas kho siab kawg. Saib daim teb no ces qaib qua zig qees na, nws kho siab zim xwb os. Ub, cov me qaib tuaj nrog nkawd ua teb mas qaib tseem nce pob ntoo thiab qua zig qees na. Qaib qua zig qees. Leej twg pom lawm no ces pab tiv tas kuv thiab, nyem qhov tiv tas rau kuv thiab na, cov niam cov txiv na. Es nej thiaj pom kuv thaij liaj thaij teb rau nej tau saib os. Saib nkawd ua teb, yuav noj yuav haus ces yuav tau ua, yus yeej tsis muaj ib tug kwv tug tij nyob qhov twg yuav pab ib pob los ib thooj na. Yuav cev 100 los ib thooj, yuav cev 100 los ib daig rau yus na, ces yus thiaj tau mus ua teb ua liaj ua teb no, ces yus thiaj tau mus, yus tsis txawj tsis ntse tsis nrog leej twg ua laj ua kam na, ces yus tau mus ua daim me teb nyob puag pem toj siab zoo li no na. Nim no peb nyob teb chaws no tsis muaj nas muaj noog tsis hnov nas noog quaj li lawm. nas noog tua noob tag. Peb nim no xab maim no neeg coob coob ces neeg muab nas muab noog tua tag ces tsis hnov nas tsis hnov noog quaj li. Nej saib kuv yuav thaij kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd ua teb rau nej tau saib. Es muaj cov me hav tsawb liab ntab nplos no, thaum ub mas peb ua cov me hav tsawb liab ntab nplos no mas tsaus ntuj zus ces yuav hnov phim nyuj vais quaj na. Xab maim no ces nej tsuas hnov tus txuas quaj tus nyuag puav xwb, tus txuas twb tu noob tag li thiab na. Ces twb tsis muaj nas muaj noog quaj lawm. Nim no nej hnov nas noog quaj ces nej tsuas hnov tseem xwb na. Tseem ces thiaj tseem quaj quaj xwb os. Pub daum dab laug tu noob tag tsis hnov quaj li. Cov me hav tsawb liab ntab nplos no, qhov no yog lub ncauj ke yuav mus saum, yuav nce lawm saum roob Lis U na. Lub dawm to ntshuv pom no na. Qhov pom pem no ces yog qhov yuav mus pem saum roob Lis U. Mos txhov ces tab tom ntab nplos, mos txhov yuav ua plab lauj. Pom qaib khiav khiav thiab. Qaib tuaj nrog nkawd ua teb. Qaib los qaib kho kho siab kawg li thiab. Qaib nyob puag tom mab nooj no ces kho kho siab kawg ces tuaj yos daim me teb do no ces qaib niam tuaj yos ib qho dhau ib qho na. Cas koj ho tsis muab cov niag hmab ntawm koj pov tseg es kom uas txhob muaj hmab dawm cov niag zaub na? Neb tag tej zaub no yog neb tsis ua ntxov mas tej tsis laib zaub noj, rau qhov tias av nkig dhau na. Tsis noo li ho. Tsis noo txog teb chaws no. Teb chaws av nkig no yuav cas noo txog lawm. Kuv tus niam tij es raws lub hnab saib puas muaj ib hnub twg es no tau dev zaub rau lub hnab na. Ua cas koj hu pem los npog no xwb? Neb twb tsis khawb mos ne. Neb khawb mos ces nws tau cov av mos xwb tiag. No xwb, yog noj xwb noj tsis tag, noj tsis tas. Yog noj xwb mas tsis tas, tiam sis ntshe yus ho coj, yuav coj mus muag yuav nyiaj yawg. Koj yog cia tias thaj no yog neb tseb zaub, zaub loj loj ntxhov nphoov nrov qev mas yog kuv hais koj tias vas xaum vas thiv khiav khiav tuaj de ib nyuag pliag, Vas xaum vas thiv khiav tuaj de nyiaj pliag ces yus tau zaub coj mus muag tim tab laj tas li tas li. Ib laj no tsis tau kiag, twb tau li ib xeem nyiaj, ib laj tau ib xeem nyiaj. Ntau tsis hais los tiam sis tau ib xeem ob xeem ces lam. Kawg nkaus pem hav zoov lauj. Muaj cev kaum pias ntab nplos no pem mas caij no ua teb mas tsaus ntuj no mas ntxim hnov nas quaj zig qees pem kwj ha thiab ywj quaj zig qees tiam sis tsis muaj lawm lauj. Tsis muaj ces nej pom cov me hav nim no cev kaum pias no ntab nplos thiab nplooj tsawb ntab nplos puag pem mas tu siab kawg nkaus li na. Laus zus laus zus thiab, niam tsis txawj hluas li. Niam laus zus ces hniav niam lov zuj zus na. Zoo li tej xyoob tej ntoo, laus zus ces ceg lov zus, laus zus ces ceg niam lov zus na. Es niam tsis txawj hluas, laus zus ces plaub hau niam dawb zus, laus zus ces plaub hau niam dawb zus na. Ces muaj kev tu siab tshwm loj zuj zus tuaj. Tus nyob puag tom teb no ua teb puag tim lub me nyuam kwj ha me me txias txias, hnov tus me nyuam dej me me nrov nrov tom kwj ha no tuaj. Ces nkawd twb ua tuaj tshaj ti nkaus lawv lub tshav teb lawm os. Ces neb txawm teb tas ces neb yauj xwb os. Ub, yog kuv mas ua kawg nkaus kev mus nws tawm plaws sab nraud. Kuv mas caum kawg kiag li no. Kuv pais tsev tuaj tso kuv mam rov tuaj kho dua. Kuv mus tsev, kuv mus tsev. Ha, lub saud kho tib si os. Tab sis lub saud mas lawv cov nyuj tsis los ne, cov nyuj deb deb puag nram ub tsis los. Ces kuv twb tuaj saib os, kuv tuaj saib tias no nws, kuv twb tuaj ntsuas zoo rau yog ua tus ntoo 3 mev 20 ces nws dhia los dhia nws. Nws muaj ib npaj twg ces nws tsis nres nkaus ntawd ces phais xwb ntag. Ua teb los, ua teb los kawg li no na, es nej saib nkawd ua teb kawg nkaus li no lawm os. Nkawd cov teb zaub nkawd ua los kawg kiag li no lawm ces nkawd tso tseg na, es nkawd yuav pais tsev lauj. Es lwm zaus peb mam saib dua, es pab kuv nim no tiv tas kuv thiab na, tiv tas kuv thiab nyem lub tswb pub kuv na, ces peb ua teb nto pem luag ces peb los so pem luag teb lawm os. Kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd ua teb nto plaws pem luag teb ces nkawd so no ces peb mus tsev na. Zaum no ces peb mus tsev lawm os. Es nyob zoo nej sawv daws na, lwm zaus peb mam saib dua na.